Good day, everyone. My punctured tire is worse than I thought. I tried to fix it again after washing it yesterday, and it's not holding air. So right now I pumped it as much as I could. It's not leaking too fast because it is somewhat patched, but I'm taking it slowly to the shop, and I've opted for a route on Google Maps that has the fewest turns possible, which I'm seeing right now that Google Maps is off. So let me turn that back on. There you go. So that's why there hasn't been any upload, because there's been some final exams for some classes. A new class has started that's really heavy and 5 days a week. I've had little emergencies here and there. The weather has been not very appropriate for riding. Lots of rain. So today is a good day to ride. That's why I'm bringing it to the shop today. It's going to cost me $165. I don't know if that's just the part plus the labor, or is it the part and labor. But it feels good to be riding, even though I'm bringing it to store it away for a few days, because it's spring and they have a lot of people doing a spring tune-up checkups. So I did a better job at patching the tire this second time around, but the puncture itself is a slit in it. Like it's not just a hole. So there's not much I can do with patchwork that I know of. I haven't done any repairs on this thing by myself. I'm all new to this. So let the professionals do it. It's not expensive. Like if it was a car, that'd be very much more expensive. So yeah, I'm gonna tune myself out. I'll let you listen to some music while I ride to the shop. And if the shop lets me record some bit of interaction, that'd be great. So I will include that after the music. Feel my back wheel sliding. So I'll be losing a lot of pressure pretty fast. I have 7.5 kilometers to ride. I'll make it in one piece, but I think my tire is going to be completely flat again by the time I get there.
And we are approaching the shop. Jusst Saint-Sulpice, 2 S's on Jusst. Ça dérange si je filme pour mon YouTube ou tu préfères que je l'éteigne? Non, pas de souci. Je sais pas si les règles du magasin ils disent non. Je peux te brouiller le visage si tu veux. Moi ça me dérange pas. Mais il y a le chef qui viendra, mais je pense pas que ce soit un souci. Ok. Il y a juste 20 personnes qui me suivent, fait que c'est pas grave. Ouais. Mais moi ça me dérange pas, donc il n'y a pas de souci là-dessus. Comment est-ce que je peux vous aider? J'ai une crevaison que j'ai essayé de patcher la semaine passée. Vous pouvez ramener le scooter à l'intérieur pour regarder ensemble? Oui, absolument. Oups. C'est la première fois que je sens le moteur barré quand l'alarme est partie. Pas de soucis. C'est la première fois que je descends. Il est modifié, comme tu vois, là. Ouais, pas grand-chose. C'est ça, il est pimpé un peu, je vois ça. Ben, vous avez ajouté ça? Ouais, dans les Pays-Bas, il y a quelqu'un qui se spécialise dans les costumes pour ce modèle-là. Fait qu'une belle boîte avec la clé. Vous l'avez fait venir des Pays-Bas? Ça a pris comme 2 mois pour venir parce que ça vient en fait de la Chine, mais c'est un vendeur des... Okay, ouais, donc ça a fait le tour du globe. Puis le coussin il est super confortable. Ouais, c'est ce que je vois. Tu veux l'essayer? Je peux monter dessus? Oui! Oh! Ah ouais, vous êtes bien dessus. Ah ouais, puis du storage de plus, c'est bien. Donc c'est la roue du coup arrière qui est crevée? Oui. Vous êtes sûr que c'est crevé? Oui. Ok. Il y avait un morceau de verre pris dedans, je l'ai enlevé, je l'ai patché avec le patch. Ok. Et en le nettoyant hier, j'ai vu, il était déjà à 0, je l'ai gonflé. Et je voyais beaucoup de bulles sortir. Non, et j'ai essayé de le repatcher, il est encore à 0 ce matin. Je pense que là, ça va être changement de remplacer la roue. Ben ouais. Ça va prendre un peu de temps. C'est pour ça que je suis venu maintenant plutôt que dans 2 semaines. C'est ça. Dans 2 semaines, ce sera fait, ça c'est sûr. Ah ouais. Ça va prendre, je pense, une petite semaine maximum. Ouais. Est-ce que vous êtes déjà client ou pas du magasin? Oui, je l'ai acheté ici. Ah, vous l'avez acheté ici? Et je suis venu quelques fois, je me suis fait voler, tune-up, toutes sortes de problèmes. Pas des problèmes mécaniques, mais des problèmes... Des petits problèmes. Ouais. Est-ce que je pourrais avoir votre numéro de téléphone, s'il vous plaît? 514. Je m'appelle pas souvent. Parfait. Donc le modèle, c'est un... UQI Plus, ouais. Niu, Ça va? Ouais, toi? Ouais. Je t'ai vu il y a une semaine, le patch n'a pas tenu. Je l'ai mis un autre. C'est encore à 0 ce matin. Pas le choix, il faut remplacer la roue. Ouais. En passant, ma caméra, elle enregistre. Tu veux que je l'éteigne ou tu veux que je te brûle le visage ou c'est pas grave? Il y a juste 20 personnes sur mon channel. Non, t'inquiète pas. OK. donc, c'est la roue arrière, c'est ça? C'est la roue arrière. La roue avant est correcte. Non, elle est parfaite. Oh, ouais. Bon, bah... C'est en revenant de l'éclipse que j'ai pogné ça. Tu peux aller voir où l'éclipse? Le pont de la Concorde? OK. Parce qu'il y avait du monde?
Pas sur le pont de la Concorde, Ouais, justement, ça, parce que tout le monde était sur genre Cartier, le Sainte-Hélène. Puis j'avais la caméra qui filmait le centre-ville, qui allait au noir et revenir à la lumière. C'était bien. Tu l'as vu, toi? Non, moi je te travaille. Ben, t'es j'avoue que là, sorti. les gens ici, c'était plein là aussi, parce que c'est vraiment, t'as le soleil juste parallèle, enfin vraiment, Ah, c'est bien. Tu l'as regardé, toi? Moi, ouais, j'y suis allée. J'avais une présentation à 15h30 avec présence obligatoire. Je me suis trompée. Ok, je veux dire, je sais pas. Oups. J'allais le jeter. Et du coup, je suis allée au septembre parce que je suis à l'Université de Montréal. Ok, ouais. Et donc, je l'ai regardé depuis le septembre. C'était très sympa. Il y avait des animations, tout ça. C'était quand même vachement bien. C'est quand même cool. Mais il y avait mes parents à ce moment-là. Et eux, ils ont été à Jean Drapeau avec tout le monde et tout. Ils ont trouvé ça super impressionnant. Le fait qu'il y ait la hype avec tout le monde aussi autour. Ben ouais. Ça... Donc voilà. Moi, sur le pont de la Concorde, j'entendais le monde sur le Sainte-Hélène crier à cette heure-là. C'était assez cool. Fait que je vous dois quand je le ramasse, c'est ça? Ils vont vous envoyer un estimé, il faudra juste que vous l'acceptiez. Oh, ouais. Puis ben, moi, je pense que tu m'avais dit comme 165 pour la roue. Ouais, c'est ça. Mais j'imagine qu'il y a la main-d'œuvre en plus du 165. C'est tout. 95 la roue plus la main. Parfait. Ben, merci beaucoup. Merci à vous aussi. J'avais pas un numéro. On peut juste vous donner la même chose. Si Ça là, si vous voulez, je peux vous le donner. Vous avez le numéro d'estimation dessus, si vous voulez faire un suivi au cas où. Ouais, c'est au cas où. Ouais. Merci beaucoup. Bonne journée. So that was easy enough, and now I'm gonna walk back home, take the metro, but I'm not gonna record that. Have a good day, everyone.